Чағдап одыр наа ӱгредіг чылы. Іҷе-пабалар палаларын школаа хайди тимнеп алардаңар сағыссырапчалар. Пу киректі ідӧк хайығда тутчалар ӱлгӱдегілер. Іди Хакасия национальнай паза территориальнай политика министрі Михаил Папазаков полысчыларынаң хада Таштып аймаандағы Чоғархы Хурлуғас аалзар кил парған. Пу аалда пӱӱнгі кӱнде 55 чуртағҷы саналча, ол санда 12 олған. Аалҷылар наа ӱгредіг чылына удур мындағы алты олғанға школаа кирек сыйыхтар ағыл пиргеннер. Анда тетрадьтар, альбомнар, ручка-карандаштар паза даа пасха ниме-ноолар полғаннар. Ағылған сыйыхтарның пірсі Крейктернің сӧбірезіне читірілген. Оларның тӧрт пала, ікізі пӱӱл школаа парар. Аннаңар даа пирілген сыйыхтар тузында паза тузалығ пол парды. Піс пастағы сентябрьға идӧк сурынғабыс, айланғабыс аймах пасха предпринимательлерге, піске полызығ ит пирзіннер кічіг аалдағы палаларға 1 сентябрьға тимненіске. И вот пістің пӱӱн сыйыхтар прай ханҷа пар ӱгренҷілер, Верхний Курлугашта, Улуғ Арбатыда палалар, прай ӱгренҷілерге пастағы сентябрьға сыйыхтар вот пӱӱн чӱр ӱлепчебіс. Чоғархы Хурлуғаста аймах чирлердең килген чон чуртапча. Олар ӧӧнінде ӱҷік ас-тамаан паза тайға чистегін интернет пастыра 40 озариндар садып, парыс итчелер. Чорых тузында ӱлгӱдегілер орындағы чуртағҷыларнаң чоох алызып алғаннар. Чонны сағызыратчатхан сидік сурығларны санға алып, оларны пӧгер оңдайларны кӧр салғаннар. Ӧӧркі Курлугашта піске пирділер сурығ, чтоб президентский грант сағынчалар аралазарға, чтобы техниканы, техника алып аларға. Мында чол пеер хомайарах, и район конкурс, ниме, пирче конкурс обслуживания пу чолға, кем пу чолды иптир, предприятиелер сыхпинчалар конкурсха. Сағыс хоостыра олар ТОС, территориальное общественное самоуправление, юрлицоға ниме итчелер. Анаң грантта аралас, техника алып алчалар. И ол техниканың конкурсха сығарлар, чтобы чолды постары, мында чуртапчатхан кізілер иптеннер, дорожный фондтаң ахча аларлар ол кирекке, и техника полар. Пу тың хорадығлығ пӧгін полча. Аннаңар ӱлгӱдегілер иң пастап кічіг ааллардағы олғаннарны наа ӱгредіг чылына тимнеп аларға полыс пирер сағыстығлар. Чоғархы Хурлуғас аал соонаң аалҷылар Таштып аймааның ох Улуғ Арбат аалынзар чорых тутханнар.